San Juan Kapitulo 21. Kalpasan daytoy, nagparangmanan a mismo ni Jesus kadagiti adalan na iti dan-aw ti Tiberias. Kastoy ti nakapasamak na. Adda sadyay da Simon Pedro, Tomas, amaw-awagan iti singin, Natanael, ti taga-Kana iti Galilea, dagiti anak ni Zebedeo, agraman duapay nga adalan ni Jesus. Kinuna ni Simon Pedro kadagiti kadwana, inakagkalap, umay kamat, kinunadaken ko ana. Napanda nga rod ket limugan da iti bangka. Ngem pulos nga awan tinaalada iti nagpatnag. Idilumlumgaken ti init, nagtakder ni Jesus iti igid ti dan-aw, ngem saan na nailasin dagiti adalan. Kinuna nga rod ni Jesus kadakwada, gagayem, adda ka din nakalapan nyo? Awan na pulos, insungbat da. Kinuna na kadakwada, iwayat yo ti iket yo iti makannawan ti bangka, ket adda maalayo. Inwayat da nga rod ti iket, ket saan dan ang maisangat, gapo iti kaado tinaalad da nga ikan. Ti adalan a dinungdungon ni Jesus, kinunana ken ni Pedro, isu daytoy ti Apo. Idinangag ni Simon Pedro nga isu ti Apo, nagbado, ta nakauksob ide, ket timapwak iti danom. Ngem nagbati dagiti daddu mga adalan, iti bilog amang isang sangat iti iket anapno iti ikan. Saan da unay nga adayo iti sangat? Agsangagasot a metro laeng. Idi nakasangat dan, nakita da sadyay ti dumardarang abeggang, ken ti matuntuno nga ikan, ken sumagmamano at tinapay. Kinuna ni Jesus kadakwada, mangyagkay iti ikan a kaalalayo. Napan ni Simon Pedro iti bangka, ket insangat na ti iket an napno iti dadakkel nga ikan, sangagasot ken 50 ket 3 ti dagop da amin. Nupay aduunay ti ikan, saan na nabsang ti iket. Kinuna ni Jesus kadakwada, umay kayo mamigaten. Awan kadagiti adalan ti nakaiturod a nagsaludsod ken kuana iti kinasya sino na. Amuda nga isu ti Apo. Iti kasta, inalan ni Jesus ket ti tinapay ken ti ikan, sana inted kadagiti adalan na. Daytoy ti maikatlo a panagparang ni Jesus kadagiti adalan na kalpasan ti pannakapagungar na. Kalpasan ti panamigat da, kinuna ni Jesus ken ni Simon Pedro, Simon nga anak ni Juan, ad-adda kadi ti panangdungngom kanyak ngem dagitoy. Wena po, insungbat na, ammom nga ayayatan ka. Kinuna ni Jesus ken kuana, ay wanam dagiti urbo na karnero. Pinidwan ni Jesus as sinaludsod, Simon nga anak ni Juan, dungdungwon nakadi. Wena po, insungbat na, ammom nga ayayatan ka. Kinuna ni Jesus ken kuana, ay wanam dagiti karnero. Pinitlo ni Jesus as sinaludsod, Simon nga anak ni Juan, ay ayayatan nakadi. Nagliday ni Pedro, gaputan na mitlon as sinaludsod ni Jesus ken kuana, ay ayayatan nakadi. Kinuna ni Pedro, Apo, ammom amin na banag, ammom nga ay ayayatan ka. Kinuna ni Jesus ken kuana, ay wanam dagiti karnero. Ibagak ti pudno ken ka. Idi ka bambanwagam, sika ti mang barbarikas iti bagim, ket mapan ka iti sa dinuman akayat mo apapanan. Ngaminton lumakay kan, sa balinto ti mang barikas ken ka, sana kaipan iti di mo kayat apapanan. Iti panangisaon ni Jesus iti daytoy, impakaamuna no kasano ti ipapatay ni Pedro tapno may daydayaw ti Dios. Kalpasan na, kinuna ni Jesus ken kuana, suruten nak. Timalyaw ni Pedro. Nakita na a sumursurot ti adalan a dinungdungon ni Jesus. Daytoy ti adalan a nagsadag ken ni Jesus iti daydi panang rabii, tapno saludsudon na no siya sinunto ti manglipot iti Apo. Idi makita ni Pedro ti adalan, kinunana ken ni Jesus, Apo, anyan to nga rod ti mapasamak iti daytoy a tao. No kayat ko nga agbiag agingga iti yaay ko, apay amasaknan ka, insungbat ni Jesus. Surutan nak. Gapo itoy, nagdinamag kadagiti pasurot ni Jesus adin tumatay daytoy nga adalan. Ngem saan nga imbaga ni Jesus adin tumatay daytoy a tao, no diket kinunana, no kayat ko nga agbiag agingga iti yaay ko, apay amasaknan ka. Daytoy ti adalan a nagsao maipapan kadagitoy a bambanag ken nangisurat pay kadagitoy. Ammomia pudno ti pamaneknek na. 1. Adupay dagiti sabali nga inararamid ni Jesus. No maisurat da kumaamin, pagarupek adi malaon ti lubong dagiti libro a pakaisuratan da.